Tugot, ti napalabas. Napalabas. Kabayatan nga gururay ni Brando ka ni Doña Dolores. Nasdaw daytoy no apay akakuyog na ni General Barbosa. Naku na ti General nga annadan na ti agmaneho. Tapno sanda ama disgrasya. Nang runa ket kakuyog na ni Doña Dolores. Kinasarita mat ni Diana ti inana no apay anabayagan itinapanan na. Saan anasong batan ti bakit dayta asaludsod ti anak na. Gapot pampanunutan na ni General Barbosa. Nang runa ket nabati ti General ti panyuna ken ni Doña Dolores. Nadanon ti rabi. Inasitgan ni Lindon ni Diana nga agmaymaysay ti hardin. Panggap ni Lindon nga agkan ti bibig ni Diana ngem nagkedked ti balasan. Nakuna na mapasamak laang dayta kalpasan ti kalaysada. Iti sabali abangir. Madandanagan ni Alona. Gapo iti saan na panagpakada ni Gardo Arimuar. Isu a kinasarita na ti amana. Alapdan na ti panggap ni Gardo a panagibalas. Kabayatan na. Agsarsarita da Celia ken Lakay Ignas. Itagagayen. Denggan nyo tituloy. Tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Gamron, kan aga-agaw iti sanikwaday di alindon. Inaramat na ti kwartana. Tapno maagaw na laang ti kinamak ng dagiti amok. Iso nga agrigrigat da itan. Anya? Dayta ti agpaiso, Tata Ignas. Ginundawayan ni Lindon ti pagkapsutan ni Doña Dolores, nga ina ni Senyorita Diana. Celia, mabalin ka ding ibagam kanyak, no sa dino ti lugar dagiti amom. Uwan, Tata. Ibagakkan ka no sa dino ti lugar da. Ngam, Anya? awan matla ti Serbina no ibagakkan ka ti lugar da. Gaputa saan tayo matla ida matulungan. Celia, di nak maawatan. Isu adamdamagagkan ka, no sa dino ti lugar dagiti amom. Takayat ko at tumulong. Anya? Si ka mismo ti mapantumulong kadakwada, Tata Ignas? Wan, Celia. Siyak mismo. Saan? Amangan no maisagmak kalaan, Tata. Armado dagiti gwardya ti mansyon. Nabibilag nga armas ti imatda. Saan akon amas daaw iti dayta nga imbagam, Celia. Kas iti nakun-nakon. Amok ti ama ni Lindon. Ken amok meten nga adda armas dagiti buyot na. Diyak kayat ama isagmak ka, Tata. Kasano laangan ni Alona, no saan ka nga agbaligi at tumulong ka dagiti amok? Awahan ti rumbang apagdanagam kanyak, Celia. Nairwam akon iti riribok. Ti kayat ko asawan. Kabaalak ti makirinupak. Anya? Saan? Sideran naklakit di ti konsensyak, no adadakas ang mapasamakan ka. Anya? Sa bali laangan a tao ti mga ramid iti dayta, Tata Ignas. Diyak kayat agapu kanya, kat maisagmak ka. Manang Celia, simangput ka din ni Gardo. Saan pa'y, Alona? Anya amat ni Gardo. Kalaat-latan ang nagpukaw. Namnamaag nga umay naksukunan iti pagtrabtrabahwak. Ngam awan mo tinauray ko. Di ka unay agdandanag, Alona. Patsyak nga agawid mo't la ni Gardo. Kanayo nakastwitar aramidan ni Gardo, Manang Celia. Duwawan no talo nga aldaw asan nga agaw-awid. Imbag kumano awanak nga agdandanag. Saan na nga tama panunot dayta? Alona. Siguro, saan na ka napatag ka ni Gardo? Iso andi nakipangpangag. Kanayon kumot nga ibagakin kwa nga agpakada no adda papanan na. Ala, orayam laangan. Kasangsangpot mo laang anagapo iti trabahom. Amok anabannog ka. Iso nga aginana ka pa'y. Ur-urayan na pa'y lang aging gaita ni Gardo, Tata Ignas. Saan akayat ni Alona timangan?
Anya, Itay nalpas ang nagpeles, napanadagos iti terasa. Urayan na sumangpet ni Gardo. unay lakit din ti anak ko. Dahito yun ti ibagbagak. Kasanulaengen, no maamuan ni Alona ti pudno, nga dagayam kaayan ayat ni Gardo. Tata, Ay, jakmet kayat ang masakitan ni Alona. Amangan nuan niya pa iti aramiden na iti biyag na. Duha kami laengen anabati iti pamilyami. Isu ajakmet kayat ang mapukaw ti anak ko. Narigat ti sasaaden ti ayan-ayat daken ni Gardo. tata, nasken apatib karen ni Alona ti pakinakam na. Gaputa saan tayo nga ammo ti masungad ang mapasamak. Ha, Iti ababa pa narita. Kasano na agsubli ti lagip ni Gardo? Kat malagip na ni Senyorita Diana a kaayan-ayat na. un agpaiso, Celia. Dayta tinaskan nga aramidan ni Alona. Ti mga klunto iti amin. Itapay laeng. Masirsir matakon ti posible ang mapasamak to. Saan mo't amabalin, adwa ababae ti ayaten ni Gardo. Isu adumtang to ti aldaw. Anas ka nga agpilin to ni Gardo iti ayaten na. Nasakit la tinakam ko, tata. Nagsarita kami laang idinaminsan nga aldaw, adinan ituloy ti panggap na nga agibalas. Alo na, anak. Napanla nagpaliiw ni Gardo iti aglawlaw. Malagip mo ka diti imbaganakan ka idi. Ha? Ababaan ti panagpaliiw na iti aglawlaw. Kat barang makatulong iti panagsublin ti lagip na. Tatang, Alo na. Kaslapay la agsapsapol iti basit adagom. Iti nalawa a kagaramyan ni Gardo. Kayat asawan dayta. Di na pa'y ammo. No asino at talaga dagiti kabusor na. Pasig apat tapat tapay laeng ti amin. Awan tinabatan nga ebidensya. No asino at talaga tinagpanggap iti biyag na. Kaya rigan ni Gardo ti asong agkatang-katang. Nga awan ti masnop apapanan na. Narigat ti agkalap iti ebidensya. Nang runa, kat saan amalagip ni Gardo, no asino dagiti lalaki anang paltog ken kuana. Alo na, anak. Saan pa'y amaaramid ni Gardo ti agibalas? Gaput awan ti matudo a suspek iti pan nakapaltog na. Nawatiwat pa'y ti dalan adalyasaten ni Gardo. Sakbay amamuan na ti kinapudno. Maawatak ti panagsannaay mo, Tata Ignas. Narigat at talaga atimbangan ti amin. Celia, Maawatak mo't ni Alona. No apay adina kayat ang maisagmak ni Gardo. Adda at talaga dagiti banag ang maisakripisyo nga uray na patagan ken ka. uwan, Celia. Nasken nga agbalin tayo amin anatibkar. Tapno madaaran tayo dagiti nadadagsan. Apan nubok ken panagtuok. Tilaangan ikarkararag ko. Sapay ko matawan ti dakas a napasamak kadagiti amok. Celia, Sa anak a mapukawan itinamnama. Nasken a panunutag a kabailan a dupiran ni Senyorita Diana. Ti dumteng a peligro iti biyagda ken ni Doña Dolores. Celia. Kathusto kayo, Tata Ignas. Nukas pangarigan, agipulong ak kadagiti otoridad ti mapaspasamak itay di mansyon. Agpaggadla ang tibiyag dagiti amok. Amangan numairamraman tayo pay. Dakdakkel ariribok ti mapasamak. Saan akas karina adung paren ti kas kenilindon abaknang. No idilig ti kasasaad tayo iti biyag. Nababa tayo laeng nga amang. Awan ti bael tayo kadakwada. Celia. Agulimag tayo kadilatan, asaan tayo amagunod ti hustisya. Aklunan tayo kadilatan,
Ada tayo amarigrigat, ti ad-adda ama idadanas. Simbang peten ni Gardo. Talong aldaw asaan anagaw awid dito'y balay. Tatay Ignas. Nasaya at simbang petkan, baraw ka. Ha? Apay ka di? Nasken akasaritam ni Alona. Nabayag na kan nga inururay. Sa dino ti ayan ni Alona. Nagpupok iti silid na. Jak maayaban nga umay mangan. Awan kano ti ganas na. Kasta ka di? Ala barok. Mapan ka iti silid na kat kasaritam. Pasensya ka no sa anak ka nagpakadakan ka. Mawatan na ko ma. Amok matla nga lapdan na karumar. Iso aja ako nagpakada. Di nakpaila kasarsarita, Gardo. Mabalik mo ti rumwar dito silid. Agsarita ta kumapay. Sa anak karumar iti dito asilid. Aging gadi nakayat ang makasarita. Managing bubukod ka. Di mo pang panunutin tiliknak. Di ko na mga dakat maragsakan ak no dadaka sa mapasamakan ka. Nasakit para kanya ka pumanaw ka saan nagpakada. Mariribukan ak launay. Agduduma ti pampanunutak nga mga nusan ka ngagsublipay. Anya? Kasano na dadaka sa mapasamakan ka. Di ko na mga dakat maklon ko dayta, Gardo. Pakawanan na kalona. Mapukaw ko lakit di tilimbong ti panunot ko na dadaka sa mapasamakan ka. Kaputay ayatan ka, Gardo. Manipur si mangpad ka. Sikalatan ti pagtaytayakan ti biyag ko. Amom ka di asika ti umunagan maudin nga ayat ko, Gardo. Pakawanan na. Na nakarami na kiti masol. Mga asim, di ka nagsapol pa itiriribok, Gardo. Ti masakbayan ta ti panunutam. Ulit-ulit at nga ibagakan ka dyan kaya tiriribok. Alona. No talaga matlang ay ayatan nag. Aramidam da itang ibagbagak. Agbiagta na talinaay. Panawan tayon tinariribok ka pa nagbiag. Sumbatan na kumagardo. Maramid mo ka di dayta. Alona. Sana narigat asong batan day tano talaga matla na puno ka kanyak, Gardo. Diyak kaya tasan na ay tisungbat mo, Gardo. Di na kumamot parigatan nga agsumbat. Diyak kaya tagibat iti sao. No diyak tumat lang matumbal. Anya, Di na kumagurahan, Alona. Narigat ti papaaramid mo. anya nga ron tinapatpatagkan ka, Gardo. Di pa nagibalas mo? Wano siyak akayan ayat mo. Diana, ato iti sagot ko ken ka. Apay asagutan na klindon. Anya man nanday tabasit akaheta nga igam mo. Okay, uray di mo nawaten. Siya kung timang lukat iti kaheta para ken ka. Anya? Kita man na imbag ti linaon ti kaheta. Lukat akon. Sing-sing. Wen, nabalor da ito'y asing-sing. Magustom ka di? Ngam, Lindon. Wen, amok anabalor da ito'y aklase ti sing-sing. Saan ka di aka isagsagot mo pala kanyak iti diamond akwintas? Anya ko ma? Habak nangat. Kas itinakon-akon, kabaalak nga ipaay dagiti pagragsakam. Lindon. Isuot ko ken ka ti sing-sing, kas tanda tinalaos a panagayat ko ken ka. Yawat mo kanyak ti imam. Ta isuot ko iti ramay mo daytoy asing-sing. Wow! Nagpintasan day sing-sing, Diana. Wen, mama. Insagot ni Lindon kanyak.
Diana, mabalin ka di, anak. Ti anya, mama. Panagkunak. Umanay kanyak data sing-sing. Ay ikatuman tapadasag nga isuot, anak ko. Anya? Alan Diana. Nagngina a klase ti sing-sing data. Nga uray bak na nga kidi. Diyak kabaulan agatangan data. Mama. Amangan no makita ni Lindon asaan anak kasuot kanyak daytoy asing-sing. Agungat lakit di. Si kamot, Diana. Apag ka nito laeng nga isuot ko. Sa maysa, adatamot dito'y silid. Saan na makita nga isuot ko day sing-sing? Agpakpakaasi anak ko. Alan ikatamon day sing-sing itiramay mo. Takayat kumat nga isuot. Papayaban na ka na, boss. Wen, Brando. Awan kaduak nga ginom iti arak. Kasta ka de, boss. Agpaisagana ka din iti pulutan ta. Nalpasan. Nagpaisagana akon kadag iti babawnen. Tilangan na arak ti alam di ta kabinet. Wen, boss. Amom ka diya naragsakak ita, Brando? Apay ka de, boss. Mariknak analag-anen tirik na kanyak ni Diana. Kaslawan ti madi nga inaramid ko kadakwada iti kalabas. Dandanin magunod ko ti samit ti ayat ni Diana. Boss. Siya kon ti karagsakan alalaki dito'y rabaw ti daga. Inton asawa kon ni Diana. Alona, itulod ka na dyan pa ka na napagtrabahuan. Kabalak ti magnangagmay-may sa gardo. Anya? Diyak kasapulan ti tulong mo. Oh. Talaga ginuran ako ni Alona. Di nakpain kaya takasarita. Gardo, Manang Celia, kunakman mo intulod mo ni Alona iji pakanan. ginuran ako ni Alona, manang. Di na kaya't nga itulod ko iti pagtrabahon na. Anya, Anya nga tatiramidak. Tapno mapunas tigura na kanyak. Diyak kaya't agurain nak ni Alona. Anya ti mapasamak iti nagbaetan da Gardo kan Alona. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti mo direksyon, Virgie Paclay, musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.